Lungdamna man taktak pen bang hiam? Lungdamna man taktak pen bang hiam? Lungdamna i cih, gospel i cih pen en i tel khit mana lungdamna thu i ci ziauziau a hi na, gospel i cih i a khiatna ahih leh bel thuhoih, thupha, a kitangko thuhoih thupha cih hi ziau hi. Ahi zongin tua gospel, Jesu i gospel i cih leh bel tua en lungdamna thu i cih taktak pen hi a, lungdamna thu va gen ni ngei, ahih kei leh lungdamna thu va tangko ni ngei cih danin i cihte i lungsim sungah om thu in ah Jesu Khazih i hong gupkhiatna thu va tangko ning cih hi zaw hi. Tua hi in lungdamna thu taktak pen Korintu masa lian 15 a neu 2 panin ah en lehang, 2, 3, 4na ciang en lehang kician diak hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh Korintu masa lian 15 neu 2na ah, kong hilh tua lungdamna thu lenkip na hih manun ci. Kong hilh tua lungdamna thu lenkip na hih manun. Paul in ah, Korintu pawlpite a hilh lungdamna thu i cih pen Jesu Khazih mawhneite tang dinga hong si hi. Kivui in Lai Siangtho genna a om mah bangin thokik a, a ni thum ni khitteh thokik a, tua ciangin ah van kah hi. Tua ciangin ah ni khat ni teng pai kik ding hi cih teng pen lungdamna thu a dingin ah a bukim hi a, hihte tawh kisai lo thu dangdangte ahih leh lungdamna thu hi lo hi. Pawlkhatte in ah lungdamna thu gen ding, ahih kei leh crusade khawng, ahih kei leh cialpi, ei pau bangin ci leng cialpi khawng ci, gospel khawng ci pong uh in, ahi hang a gen thu uh pen Jesu thu hi lo, Jesu hong gupkhiatna thu hi peuhmah lo in, thu dang khat peuh hi in, mite khawng a entertain lel khawng uh zong hi thei maw. Mite khawng nuisak ziahziah, nuamsasak, gual nuamsak, kipaksak, nuihzasak, tua teng pen lungdamna thu a ci zong ki-om hi. Ahi zongin Lai Siangtho hong hilh lungdamna thu ahih leh tuate tawh kisai peuhmah lo hi. Paul in ah pawlpite a hilh kawikawi, Jesu Khazih hong sihna thu, kivui a a thawhkikna thu, a bul, a bukim pen lungdamna thu ci hi. Tua hi in ah kong hilh tua lungdamna thu lenkip na hih manun hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na up uh a mawk, na upna uh a mawkna suak ding hi. A masa penin ka ngahsa lungdamna thu note sungah kong gen sawn hi. Lai Siangtho in a gen mah bangin Khazih in eite mawhna hangin sihna thuakin amah kivui a, Lai Siangtho in a gen mah bangin a ni thum ni-in a thokik hi, ci hi. Tua pen hi lungdamna i cih taktak. Tua hi in ah lungdamna thu va gen ni ngei, ahih kei leh lungdamna thu genna cih ahi a leh a diakin ah Jesu mawhneite a dinga hong sihna, kivui a, a ni thum ni ciang a thawhkikna, tua ciangin ah amah a um mi khempeuhte in ah kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahihna, van kah in ni khat ni ciangin ah hong pai kik ding ahihna, a bukim takin ah i gen ding, tua pen nakpi takin ah thupi le a kuamah ciat zong a kizawn, a kihanthawn i hi hi. Pumpi cidamna khawng, ahih kei leh hauhna, tawmvei leitung nate neihpakna, sum le pai neihpakna, hauhpakna cih khawngte zong Lai Siangtho hong hilh lungdamna hi lo a, tuate lel ahi a leh leitung mi dangte i thu um lote i zon ahih manin ah tuate ciang lungdamna a ci dinga Pasian in ah hong deih lo hi. Tuate in ah a lei zawh loh, a lei theih loh sihna pana i thawhkikna, gal lian pen i zawhna, mawhna sila pana suahtakna i ngahna, tawntung sihna pana suahtakna i ngahna, tua Khazih hong gupkhiatna lungdamna, tua pen lungdamna i cih pen hi a, tua mah i lungsim sungah koih gige in. Lungdamna cih ciangin ah hauhna damna cihte a kipan gualnopna, nuihzakna cihte a dang tuamtuam hi lo a, hih nuntakna le sihna tawh kisai hi. Khazih mawhneite tang ding sihna kivui a, Lai Siangtho gen mah bangin ni thum ni khit ciangin ah a thawhkikna cihte nakpi takin ah i ultunsak ding thupi mahmah hi. Tua hi in lungdamna i cihte i lungsim sungah om pen Jesu Khazih i hong gupkhiatna thu hi. Tua hi lungdamna taktak, a dang na khempeuh pen leitung mite i gen hi lel a, leitung mite i ngah zong hi lel a, leitung mite i deih teng zong hi lel hi. Ahi zong Lai Siangtho hong gen lungdamna taktak pen Jesu hong gupkhiatna hi, ci-in ah hih dotna tua danin a dawng hi hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.